Bienvenidos a Escuela Online de Salud. Continuamos con el estudio de los sonidos auscultatorios del corazón. En este audiovisual abordaremos los sonidos generados por la turbulencia intracardíaca secundaria a una mala apertura o a un mal cierre valvular, es decir, los denominados soplos cardíacos valvulares, por estenosis o por insuficiencia valvular respectivamente. Si quieres aprenderlo, quédate aquí conmigo. Los soplos cardíacos son ruidos secundarios a vibraciones que se pueden presentar tanto durante la sístole como durante la diástole, o en ambos ciclos. Suelen ser debidos a turbulencias generadas por una mala apertura o un mal cierre valvular, aunque comunicaciones anormales entre las cavidades cardíacas también los pueden generar, así también como determinadas situaciones en que se produce un alto flujo intracardíaco. Vamos a empezar por los soplos valvulares más significativos generados durante la diástole, entre ellos los soplos por estenosis mitral, insuficiencia aórtica y estenosis tricuspidia. Generalmente, el soplo por estenosis de la válvula auriculoventricular izquierda, la válvula mitral, es el resultado de un defecto congénito o por una valvulitis reumática que provoca cicatrización y calcificación de la válvula. Este soplo comienza después de un chasquido de apertura después de el ruido A2, es decir, es un soplo que se produce durante la apertura valvular mitral y, por tanto, diastólico. Este chasquido de apertura es característico de la estenosis mitral. Obviamente, este soplo se ausculta mejor en el foco mitral y cuanto más grave sea la estenosis, más tiempo durará en la diástole este soplo, aumentando justo antes de la sístole. Es un soplo de tono bajo y por tanto se escucha mejor con la campana que con el diafragma del fonendoscopio. Como ya hemos dicho, básicamente se presenta en diástole, comenzando con un chasquido de apertura después de A2 y terminando con un M1 potente. Si se prolonga más allá en la sístole, entonces seguramente existe también un soplo de insuficiencia mitral con la que a menudo se asocia. En esta ilustración os muestro las características básicas de un soplo de estenosis mitral puro. Aparece justo después del segundo ruido cardíaco, a partir de un chasquido de apertura característico y va creciendo en intensidad durante la diástole. El S1 es potente por el cierre de su componente mitral y no continúa más allá de la diástole a no ser que haya también insuficiencia mitral. El soplo de insuficiencia aórtica es generado por el paso de la sangre desde la aorta al interior del ventrículo izquierdo como resultado de un mal cierre de la válvula semilunar izquierda durante la diástole. Por tanto, es un soplo que se ausculta durante la diástole como el de estenosis mitral, pero con unas diferencias significativas. En primer lugar, no solo se ausculta sobre el área mitral, también se ausculta y mejor sobre el área aórtica
el área pulmonar o el punto de Earp. En segundo lugar, tiene un tono alto y por tanto se ausculta mejor con el diafragma del fonendoscopio que con la campana. Y en tercer lugar, se inicia justo en el momento de A2 sin chasquido de apertura, con una gran intensidad que va decreciendo a lo largo de la diástole. En esta ilustración os muestro las características morfológicas de este soplo. Existen varias causas que pueden producir insuficiencia valvular aórtica. Las más frecuentes son la valvulopatía reumática, el síndrome de Marfan, un aneurisma de aorta disecante, una patología valvular bicúspide congénita y también es posible en caso de fuga alrededor de una válvula aórtica protésica. En este apartado debemos comentar un soplo especial de insuficiencia aórtica denominado soplo de Austin-Flynn, que se da en casos de insuficiencia aórtica grave. Este soplo está provocado por el chorro aórtico rebosante que afecta al flujo de entrada normal de la mitral, aumentando su turbulencia. Se trata pues de un soplo mesodiastólico de baja intensidad que se sigue de otro de mayor intensidad y creciendo como si fuera el de estenosis mitral. Pero en este caso no está precedido de un chasquido de apertura. Este sería un soplo de Austin-Flynn, el cual se ausculta mejor en el foco mitral y con la campana del fonendoscopio. La estenosis tricuspidia pocas veces se presenta como un defecto aislado. Lo habitual es que se presente junto a defectos de la válvula mitral. Se caracteriza porque empieza poco después de S2 con un chasquido de apertura que muchas veces no es perceptible. Tiene una cualidad creciente, decreciente y nuevamente creciente, auscultándose mejor con la campana del estetoscopio en el área tricúspide. Se puede diferenciar del soplo de estenosis mitral no solo por el lugar donde se ausculta mejor, sino también porque se intensifica con la inspiración, en tanto que el soplo de estenosis mitral no lo hace. Continuamos con los soplos valvulares más significativos generados durante la sístole, entre ellos el soplo de estenosis aórtica, el de insuficiencia mitral y el de insuficiencia tricuspidia. El soplo de estenosis aórtica se debe a un defecto en la apertura de la válvula aórtica, por lo que la turbulencia que produce lo hace durante la sístole, justo después del cierre de las válvulas auriculoventriculares. Se inicia con el denominado ruido o chasquido de expulsión aórtica. Se inicia a mitad de la sístole con configuración creciente y descendiente, finalizando antes del segundo sonido. Se puede auscultar tanto con el diafragma o con la campana del fonendoscopio, especialmente en el área aórtica, pero también en otras localizaciones como la muesca supraesternal, el punto de Earp y el área mitral. Las principales causas de estenosis aórtica
serían en los niños el defecto congénito consistente en una válvula bicúspide y en las personas adultas la calcificación valvular y la valvulopatía reumática. El soplo por insuficiencia mitral puede ser provocado por una anormalidad congénita o adquirida de las valvas mitrales o de las estructuras de soporte de las mismas o músculos papilares. Esta incompetencia valvular provoca reflujo de sangre a través de la misma durante la sístole. Por lo general, se trata de un soplo holosistólico, es decir, que dura toda la sístole y por tanto empieza con el primer ruido, se transmite de forma decreciente y finaliza con el segundo ruido, auscultándose mejor con el diafragma del fonendoscopio en el área mitral. El prolapso de la válvula mitral es una de las anomalías valvulares más comunes entre los adultos. Por lo general, aparece al final de la sístole después de un chasquido de apertura, de intensidad suave y corta duración hasta que se produce el segundo ruido cardíaco. Se ausculta mejor con el diafragma del fonendoscopio en el área mitral. Los soplos de insuficiencia tricuspidia son el resultado más frecuentemente de la dilatación del ventrículo derecho, lo que es provocado casi siempre por valvulopatía mitral o por insuficiencia cardíaca del lado izquierdo, pero también malformaciones congénitas, endocarditis infecciosas o infarto del ventrículo derecho pueden ser causas de su mal funcionamiento. Este soplo también se puede encontrar en ocasiones en un paciente con un marcapasos transvenoso, pues la derivación del marcapasos interfiere en el cierre de la válvula tricúspide, lo cual genera un soplo similar al de la insuficiencia tricuspidia. Se trata de un soplo holosistólico que empieza con el primer ruido y acaba con el segundo, con forma de meseta, es decir, uniforme, sin crecer o decrecer durante el tiempo que dura y auscultándose mejor con el diafragma del fonendoscopio en el área de la tricúspide. Independientemente de la causa de este soplo, presenta la peculiaridad de que aumenta de intensidad durante la inspiración, ya que en este momento el retorno venoso aumenta y aumenta también el llenado ventricular derecho. Se recomienda, por tanto, que para realzar este soplo se pida al paciente que durante la auscultación respire por la boca lentamente y profundamente mientras se sienta y se pone de pie, evitando que contenga la respiración, pues esto anularía el efecto de la maniobra. A este aumento de la intensidad del soplo del lado derecho del corazón durante la inspiración se le denomina signo de Rivero-Carballo. Bien, en este audiovisual hemos visto cómo se identifican los soplos cardíacos valvulares. Hemos visto cuál es su mecanismo de producción y qué técnicas auscultatorias podemos emplear para poder identificarlos y diferenciarlos con más garantías. En el próximo audiovisual identificaremos los soplos cardíacos que son el resultado de anomalías congénitas como el conducto arterioso persistente, la tetralogía de Fallot y los defectos de los tabiques auricular y ventricular. Si quieres aprenderlo, ya sabes, sígueme.